¿Cómo te va? Lo que te mereces. El tiempo que viví dentro de ti, esos 9 meses. Ay, dime cómo te va. Lo que te mereces. El tiempo que viví dentro de ti, esos 9 meses. Antes te decía mami, ahora te digo mamá. Ay, gracias por enseñarme a hablar y a caminar.